เฮ้ยริวเหรอวันเดย์วันเดย์ thank you ที่มาโอเคมาโอเคก็รู้สึกไม่รู้สิผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้มาไหมจะได้ซื้อมาไหมนะครับผมก็กำลังคิดอยู่ว่าผมอาจจะซื้อ Nintendo Switch เครื่องใหม่นะครับผมโดยการที่เอาเครื่องเก่านี้ขายนะครับแล้วก็เป็นเครื่องใหม่แทนเครื่องใหม่ที่ผมเล็งไว้นะครับผมนั่นก็คือOLED Model Splatoon Edition นะครับ อยากได้มากนะครับผมแล้วผมอยากเล่นเกมมากสปาตูนผมบอกตามตรงว่าผมไม่เคยเล่นเลยตั้งแต่ผมมี Nintendo Switch มาเลยนะผมยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อมานะครับผมก็มาตัดสินใจซื้อมาเล่นอยู่ภาค2นะผมกล่าวว่าจะซื้อภาค2มาเล่นแต่กลับเป็นว่าภาค3ได้ประกาศแล้วผมก็เลยว่าโอเคเบรกไว้ก่อนถ้าว่ารอภาค3ไปเลยแล้วกันแล้วนี่ก็เครื่อง OLED โมเดลของตัว Switch เองนะครับผมก็ราคาก็ถือว่าผมว่ามันก็ไม่โหดนะด้วยความที่ว่าเป็นโมเดลใหม่ใช่ไหมแล้วก็มีเกมแถมเครื่องก็เป็นลายของมันเองเลยนะครับผมเป็นลายของเครื่องเป็นลายของตัวเกมมันเลยนะครับผมแล้วรวมกันอยู่ที่ 20,000ไม่ใช่20,00012,990 บาทผมก็ว่าราคาก็โอเคเลยนะราคาถือว่าโอเคมากลายลิมิเต็ดด้วยแถมเกมด้วยนะครับผมไม่รู้เหมือนกันแถมออนไลน์เซอร์วิสหรือเปล่าถ้าเกิดแถม Nintendo ออนไลน์ก็ถือว่าเจ๋งเลยผมว่าถือว่าเจ๋งเลยเหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้สมัครNintendo ออนไลน์เลยผมไม่มีตอนนี้ผมไม่มีเหตุผลที่จะเล่น Nintendo สักเกมแบบออนไลน์ยกเว้น Mario Kart หรือเกม Nintendo อื่นๆนะครับผมมาก็นี่โอเคเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าผมเคยดูเทรลเลอร์นี้หรือเปล่าแต่น่าจะไม่เคยดูแต่เห็นเครื่องแต่ผมเห็นเครื่องละก็โอ้โหโอ้สีสวยอ่ะสีสวยมากชอบปลาหมึกตรงไอ้นี่มากเลยอะตรงท้ายด็อกมากเลยอะชอบว่ะแล้วมันก็ขายจนได้นะครับขายจนได้แม่โอเคได้ปูมา3ตัวเลยเหรอเฮ้ยพูดตามตรงยัง40อยู่เลยเฮ้ย3ตัวเลยเหรอดวงหมดแล้วเฮ้ยดีไปมั่งโอ้ยโอเคแหมดวงดีเกินอยากได้อยากได้C2เหมือนกันอยากได้C2เหมือนกันเชี่ยแม่งอยากได้เหมือนกันนะโอเคมาเรามาเริ่มกันเลยแต่ว่าผมยังไม่ได้แคปเจอร์จอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะกูเกือบกด Fortnite แกกู ติด Fortnite นะครับช่วงนี้ติด Fortnite แต่ว่าเหมือนพักนี้ผมจะโซโล่แล้วที่1ไม่ค่อยได้เพราะเหมือนว่าตอนที่ผมเซตติ้งจอยใหม่นะครับผมก็คือได้ประมาณเอาง่ายๆคือมากกว่า44ที่ผมเคยทำได้ก็คือ12คิวใช่ไหมหลังจากผมมีเซตติ้งจอยใหม่ของตัว Fortnite เองนะครับผมค่าที่15คิวถือว่าเป็นสถิติใหม่มันเลยไปหาผู้เล่นที่เรียกว่าไงฝีมือเท่ากันมาเล่นปรากฏว่าไม่ได้ที่1อีกเลยปรากฏไม่ได้ที่1อีกเลยครับแม่งเชี่ยฝีมือเท่ากันจริงๆแม่แต่อยู่อันดับ6นะก็ถือว่าไม่แย่นะโอเคมาแคปเจอร์จอเรียบร้อยนะครับเฮ้ยเพิ่มคลิกเข้าไปในเกมซะละโหลดเสร็จเร็วเชียวมาผมได้เปิดดนตรีไว้เปล่าวะน่าจะเปิดไปนะมาอยากได้ปู่เหมือนกันเอาจริงอยากได้ปู่นะอยากได้ปู่เหมือนกันเนี่ยโอ้โหแล้ว C2 เลยเหรอเฮ้ยถ้าบอกตามตรงนะว่าปู่ดาเมจดีไหมก็ต้องปั้นให้ดีต้องพูดได้แค่ว่าต้องปั้นให้ดีแล้วก็เกราะหนาเป็นตัวละครเกราะหนาชอบเมนปู่ผมเมนปู่อยู่แล้วนะ Oh for English I'm sorry yeah okay I'm tabletop today I'm playing Genshin Impact 4 3.0 today and yeah thank you for coming and don't forget to follow and share okay and don't forget to subscribe to my YouTube channel right now I have new panel screen Osmanthus wine tastes the same as I remember.
But where are those who share the memory? Okay, right now I have I have my new panel screen right now. You can scroll down and yeah, let's see down there นะครับผมนะครับผมถ้าตอนนี้อย่างที่คุณสังเกตนะครับผมว่าหน้าแพนเนลของผมนะครับผมที่คุณดูอยู่คือจอสตรีมใช่ไหมคุณลองเลื่อนมาด้านล่างดูข้างล่างจอสตรีมนะครับผมอัปเดตข้อมูลทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษตอนนี้ผมเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเผื่อว่ามีคนดูจากประเทศจากประเทศอื่นนะครับผมจากต่างชาตินะครับผมก็เลยว่าช่องผมให้เป็นภาษาอังกฤษไว้ก่อนนะครับผมเผื่อชาวต่างชาติมาทักทายอะไรอย่างนี้นะครับผมก็นะขอบคุณมากนะครับผมที่มาดูกันจนถึงทุกวันนี้นะครับผมแล้วก็นะทำให้ผมมีได้ในวันนี้นะครับผมแล้วก็คุณโกสไทม์เพิ่งมาเนาะก็รอเลยคุณโกสไทม์เพิ่งมานะเมื่อครู่นี้ผมกำลังคิดว่าผมกำลังจะไปคิดว่าผมกะว่าจะขาย Nintendo Switch เครื่องเก่าทิ้งแล้วก็ผมจะไปจัดสปาตูนอีดิชั่นนะครับจากร้านที่ผมไปซื้อมานี่แหละนะครับจากร้านที่ผมไปซื้อมานี่แหละ Soft Center Game นะครับผมSoft Center Game ที่ Future Park นะครับผมกะว่าจะไปที่นั่นแล้วไปซื้อที่นั่นด้วยนะครับผมไม่รู้เหมือนกันจะได้ถ่าย Vlog ป่ะแต่เดี๋ยวคิดดูอีกทีอาจจะถ่ายวีล็อกบ้างให้ช่องกูมีคลิปสักคลิปต้องมาตัดต่อบ้างนะเดี๋ยวก็ฝึกทำวิดีโอไปในตัวด้วยเพราะว่าผมก็เรียนแบบพวกประเภทโปรดักชันแล้วก็พวกถ่ายวิดีโอเนาะอะไรอย่างงี้นะครับเปิดปุ่มไม่ได้โคเล่46เฮ้ยโคตรดีเลยโคเล่46ไวมากเลยแต่ละคนนะโอเคก็เลือดจากที่สังเกตด้วยความที่ว่าปู่ความแข็งแกร่งโล่ปู่จะตามโล่ให้แนะนำว่าให้เนี่ยมีพวกอะไรนะพวก HP เอาไว้นะพวก HP แล้วก็มีตอนนี้ผมจัดเซตเลือดกับเซตหิน2ตัวนะอันนี้ไฮบริดผมเป็นไฮบริดผมเป็นดาเมจหินกับเกราะที่กับบัฟเกราะด้วยนะครับผมเดนิเทศสินะหรือ IT เดนิเทศครับเดนิเทศนะก็ถ้าเกิดถามว่าแบบเรียนมานานขนาดนี้ทำไมยังไม่จบอีกก็เรียนโง่แค่นั้นเองนะเรียนโง่แค่นั้นเองแต่ว่าแต่บอกตามตรงนะว่าก็สนับสนุนผมไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดผมสามารถประสบความสำเร็จจากฝั่งนี้นะผมก็มันก็ทำให้ผมเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูตัวเองได้นะครับนะช่วยกันสนับสนุนไปด้วยกันนะครับผม thank you ถ้าพืชเป็นธาตุที่ควรปั้นมากแรงเวอร์สรุปว่าดีใช่ไหมเพราะว่าบางคนก็บอกว่าไม่ได้ดีอย่างที่คิดผมก็เลยงงว่าไงงั้นวะอย่างนี้ผมก็งงเหมือนกันนะโอเครายวันก่อนกูไม่ได้เปิดดนตรีใช่ไหมงั้นไม่ได้เปิดดนตรีงั้นไนท์บอทกันเปิดไนท์บอทไว้มาใครจะขอเพลงว่ามาขอร้องนะครับว่าเรื่องเพลงเนี่ยขอให้เป็นเพลงที่เรียกว่าไงดีอย่างเช่นแบบนักอะไรนะศิลปินลิซ่าอะไรพวกเนี้ยผมบอกได้เลยนะว่าตอนนี้ผมมีปัญหากับ Channel เพราะว่ามันบล็อกไม่ให้ผมเรียกว่าไงดีไม่ให้ผมออนแอร์จงลีมึง I have a few references. Come on จงลีbro come on ไอ้นี่นะครับผมคือพวกเพลงที่แบบศิลปินดังๆหรืออะไรพวกนี้นะครับผมคือตอนนี้ผมมีปัญหากับฝั่ง YouTube นะครับผมตัวที่ว่าผมแบ็กอัพลง YouTube ใช่ไหมมันเป็นปัญหาตรงที่ผมไม่สามารถออนแอร์ทั่วโลกได้แล้วผมต้องตัดส่วนนั้นทิ้งเพื่อให้ผมเผยแพร่วิดีโอให้ไวที่สุดอย่างเช่นคลิป Fortnite ตอนที่ผมเล่นตอนที่ผมซื้อเบจิต้าครั้งแรกใช่ไหมแล้วคลิปนั้นมันมีอยู่2เพลงที่ห้ามออนแอร์นั่นก็คือเพลงของคิวและคิวนะครับผมเพลงถ้าเกิดเป็นเพลงแบบ background music ผมว่าถ้าเป็นฝั่งแอนิเมะโดนถ้าฝั่งแอนิเมะโดนหมดเลยแต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งของวิดีโอเกมอย่าง Kill Kill Eve ไม่โดนเพราะว่าเมื่อก่อนที่ผมจะเปิดสตรีมนะครับผมเพลงที่คุณได้ยินเมื่อครู่นี้เป็นเพลงของ Kill Kill Eve นั่นก็คือของฝั่งเกมนั่นเองอันนั้นไม่โดนลิขสิทธิ์นะครับแต่ถ้าเกิดแบบเพลงจากแอนิเมะหรืออะไรนะครับผมก็กรุณาดูให้ดีว่าถ้าเกิดคุณขอขึ้นมาแล้วดันเป็นเพลงนั้นขึ้นมา
คุณอาจจะไม่เห็น4นาทีของเพลงนั้นหรือ5นาทีของเพลงนั้นนะครับผมเพราะว่าผมต้องตัดส่วนนั้นทิ้งเพื่อให้คลิปผมออนแอร์ให้ไวที่สุดนะครับผมฉะนั้นเรื่องการขอเพลงขอให้ระวังให้ดีนะครับโอเคนะถือว่าตกลงกันนะโอเคนะมันตีทุบลงพื้นไงนี่ก็ใช่ก็ท่าปกติของทาวเวลเลอร์อยู่แล้วนะบัฟท่าสายฟ้าและน้ำหรือโฮโยมิกแล้วกันโฮโยมิกได้โฮโยมิกฟรีได้มาไปภารกิจรายวันจัดไปอีลามัสอีกแล้วโอเคกูยืนใกล้เชียว Your score drop claim now go to inventory drop อ่ะมาเอาไงอ้าวเดี๋ยวนะผมนึกว่าทวิต drop มันให้เฉพาะ Every journey has its มันจะให้เฉพาะคน Don't run. เอ้ามันให้สตรีมเมอร์ด้วยเหรอเอาเพิ่งรู้แพลตฟอร์ม Twitch ตั้งแต่นะขอแสดงความยินดีกับสำเร็จภารกิจบน Twitch รางวัลต่อไปนี้อย่าลืมกดด้วยอ้าวทวิตดอกให้สตรีมเมอร์ด้วยเหรอเอ้าฮะคือผมเปิดเพื่อมาอ่านคอมเมนต์นะแต่มันนับด้วยเหรอวะมันนับว่าผมเป็นคนดูคนหนึ่งเลยเหรอโอเคอนาคตกูขอให้ภารกิจรายวันมันไอ้นี่แล้วกันคือขอให้มันสนุกขึ้นแล้วกันไอ้พวกพูดคุยอะผมรู้สึกว่าผมไม่อยากทำเท่าไหร่เลยโอเคผมเปลี่ยนซาวด์เอฟเฟกต์ใหม่ด้วยนะลองไอ้นี่ลองไปกดกันดูผมเปลี่ยนซาวด์เอฟเฟกต์ใหม่แล้วก็อีโมจินะครับผมเพิ่งรู้ว่าอีโมจิที่ผมเซตไว้นะครับผมก็คือคนที่ซับสไครต์เท่านั้นสามารถกดอีโมจิได้ผมลืมดูผมลืมดูขอโทษด้วยผมไปจัดมาแล้วนะคือทำไมพูดมาเทช่องมาตอนนี้แบบเรียนรู้แถบดูเวลาอะไรอย่างเงี้ยเซตติ้งไลฟ์เป็นเซตติ้งเดียวแต่เซตติ้งพวกอะไรว่าพวกที่อยู่ในฟีดในหน้าจอผมคือนานนะไม่ใช่ว่าผมก็ทำแล้วก็อะไรว่าแปะเอาให้เสร็จแค่นั้นน่ะไม่ใช่อย่างนั้นผมทำผมก็ต้องคิดด้วยว่าเฮ้ยแบบผมจะทำยังไงให้มันแบบเอกลักษณ์ช่องผมมันเห็นนะนะจากใจผมที่ผมจบเนื้อเรื่องเฟสของซูมารุนี่คือที่สุดแล้วรอภาคต่อ 3.1 บางคนบอกว่ามีภารกิจอะไรน่าเบื่อนี่แหละผมเห็นโพสต์ในคอมมูนิตี้อะไรก็ไม่รู้ไดอะล็อกเยอะมั้งผมเลยแบบถ้าไดอะล็อกเยอะอ่ะกูขออย่าลิเกได้ไหมอย่าลิเกแบบอะไรว่าเนื้อเรื่องคาสึฮะไอ้เหี้ยคาสึฮะนี่คือแบบมึงลิเกเกินอ่ะจริงYouTube ช่องไหนเนี่ยใครมิกวะมิกเจ๋งดิบุกช้าเชียว The wind knows it. There is no escape. Go. Wind strike. Order guide. Shine down. เล่นอะไรผมก็มีโชกุนขนาดนี้แล้วอยากรู้เหมือนกันว่าคอมโบธาตุไม้จะเป็นยังไงอยากรู้ผมอยากรู้มากเลยคือหลายคนบอกว่าแอมธาตุได้แรงกว่าลมอันนี้ผมก็รู้สึกว่าโอเคด้วยความที่ว่าธาตุใหม่มันก็ต้องแรงกว่าอะไรอย่างงี้ถ้าไม่แรงกว่าแล้วมาทำไมนะ
begun. Illusion shattered. Think you can bully me? Can't handle your dreams. Solidify! One with wind and slide. I will have order! Gather! It's time for cooked food. Disgusting. โอเคภารกิจรายวันครบแล้ว ผมแทบไม่ได้เล่นเลยอ่ะ แทบไม่ได้เล่นเลยแต่จะรีบปั่นอะไรนะอะไรนะ Battle Pass ให้ไวที่สุดนะครับผมโอเคมากลับไปที่ไหนดีกลับไปที่ดียูเวก่อนแล้วกันมาไปเชี่ยกูนึกว่าเริ่มเควสที่นี่โอเคมาปิดเพลงก่อนตอนนี้ปิดเพลงแล้วมาเราจะมาเริ่มเนื้อเรื่องกันแล้วก็ว้าวอะไรเนี่ยเฮ้ย setting joy เหรอ ผมนึกถึงอะไรรู้ไหม ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมพอกูเห็น setting joy แบบนี้กูนึกถึงอะไรรู้ไหม TOF อ่ะ ดูดิคุณดู setting joy ดิเฮ้ยโหเดี๋ยวระยะห่างกล้องเริ่มต้น 4.5 อ๋อมันเฮ้ยมันโอ้ my god ปรับกล้องเมื่อขับเรือโดยอัตโนมัติเปิดเมื่อไม่มีการต่อสู้ว้าแป๊บนึงนะกล้องเหรอกล้อง Clear แบบ skies can do ไอ้นี่ใช่ไหม nothing to hide the brilliance of กล้องแบบเริ่มต้นเนาะแป๊บนึงนะ lightning. ควบคุมคอนโทรลเลอร์กล้องห่างเริ่มต้นไหนลองปรับสุดดิเป็นไง Divine bolts can strike even in the absence of rain. Do you see that tree? Wait, you understand? อ๋อใช่อ๋อโอเคผมพอเข้าใจ Demonstration แล้ว is not required. โอเคผมพอเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงมีฟังก์ชันนี้นะครับผมคือน่าจะเป็นเพราะเมืองใหม่แคบหรือเปล่าก็เลยต้องทำจอยกว้างก่อนหรือเปล่าโอเคผมจะปรับจอยกว้างแบบนี้ไปก่อนนะแต่มันเล็กไปปะวะในจอสตรีมเล็กไปปะจอสตรีมเล็กไปไหมถ้าจอสตรีมเล็กไปผมไม่ได้นะแต่ผมซูมกลับไปเข้าไปแต่เอาจริงนะเฮ้ยผมชอบนะเอาจริงผมชอบมากเลยอะเมืองใหม่เมาง่ายเหรอเกิดอาการเมาง่ายหรืออะไรวะทำไมเขาถึงมีปรับมุมกล้องแบบนี้ให้วะเอาละไอ้เหี้ยกูเอาละถ้าเกิดผมมีอาการอ้วกกลางสตรีมขอโทษนะ นะโอเค1.0 ปรับตามบลูมพวกเอฟเฟกต์ผีบานเนาะระยะไกลของวัตถุโอเคไปแต่เขาอัปเดตเอนจินให้มันไอ้นี่ปะให้มันเล่นลื่นกว่าเดิมเปล่าวะผมรู้สึกว่ามันดูเล่นลื่นกว่าเดิมแล้วก็เฟรมเรทหายไปไหนเนี่ยแป๊บนึงผมเปิด Nvidia แป๊บนึงนะstatus indicator performance ลองดูสิเห็นไหมเห็นปะวะ latency What should I try this time?เฟรมเรทไม่มีเว้ยคือมึงปรับกราฟิกใน GeForce Experience ได้แต่กูตรวจเฟรมเรทไม่ได้เลยนะอะไรวะ Nvidia งงสวัสดีครับ thank you ครับเฮ้ยโฮโยเวิร์ดครับโฮโยเวิร์ดนะโอเคนิ่งมากโอเคแล้วก็ฮะไม่มี dialog เลยเหรอถามจริงเอาไอ้นี่อะไรเนี่ยคืออะไรฮะผมไม่ได้เปิดเสานี้เหรอใช่เหรออันนี้เสาใหม่เปล่าผมจำได้ว่าผมเปิดหมดแล้วนะไปลุยกันไม่เล็กไปนะจอไม่เล็กไปนะif the
screen is too small. I think I'm gonna adjust more. Yeah, but I think it's fine for me. โอ้โหการสำรวจเคทำให้กูโล่งมากๆ เฮียอย่าหีบตรงนั้นไหม กูยังเก็บไม่หมดเลย กูยังเก็บไม่หมดเลยเฮียโคตรขี้เกียจอะช่วงเนี้ยไม่ใช่ช่วงนี้หรอกคือมันกว้างจนแบบไม่รู้อะเดี๋ยวหิวเพชรเมื่อไหร่เดี๋ยวสำรวจให้หมดแล้วกันแต่ผมไม่สำรวจให้ดูระหว่างไลฟ์นะนะเดี๋ยวผมไปฟาร์มเองแต่ไม่รู้ว่ะช่วงนี้ไม่ว่างว่ะแล้วเสามันอยู่ไหนเนี่ยเสาไหนวะอยู่ข้างล่างมีภารกิจอยู่ตรงนั้นฮะไม่ยุ่งOh my god! Really? โอ้โหกูยังไม่ได้เปิดแล้ว โอเคนะเปิดทางใหม่เพราะของเดิมทางที่มีไม้กั้นไว้ผมเดินเปิดไปหากล่องทั้งซูเปอร์รู้ตอนนี้ 100% แล้วเหลือชื่อเสียงในเมืองโหไวมากเลยพวกคุณไปโอเคแป๊บนึงนะ before we go in arrange อ๋อทีมซิสเต็มโอเคระบบทีมเป็นไงบ้างโอ้โหอะไรอ่ะเดี๋ยวสร้างทีมเหรอ เฮ้ยดีมากเลยอ่ะดีมากเลยกำลังคิดว่าจะทำทีมซูเมรุอยู่เหมือนกันเนี่ยว้าวแป๊บนึงซูเมรุนี่เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่านักรบปะไม่รู้ว่ะเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีโอเคมาเฮียเป็นฟังก์ชันที่ชอบมากไม่อัปเดตจริงโอเคของจริงไม่ใช่เรื่องหลอกของจริงฮีลเลอร์ของเป็นจีนตัวที่สองขอเป็นดาเมจแล้วกันมาไฟฟ้าไว้ก่อนThis ought to be entered. ไป let's go ผมงงอยู่ว่าใครมันบอกว่าแมปเล็กแมปอะขนาดเล็กหรือเปล่าแมปอะขนาดเล็กไอเนี่ยอย่างที่คุณเห็นเนี่ยมันขนาดเล็กเว้ยแต่อย่าลืมนะครับไม่ใช่ว่าที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้มันจะเล็กนะครับอย่าลืมนะครับความลึกมากกว่าขนาดนะครับอย่าลืมถ้าใครเล่นอาร์แคมถ้าใครเล่นก็อตแทมในอาร์แคมไนท์นะครับผมคุณจะเห็นว่าแมปอ่ะมันอาจจะเรียกว่าไงดีอ่ะความลึกเน้นความลึกมากกว่าขนาดอีกนะครับผมมันอาจจะท่องเที่ยวได้เร็วเพราะว่ามีแบทโมบิลไงแต่โดยรวมแล้วอ่ะมันมีอะไรให้สำรวจเยอะแยะเลยถ้าเกิดแบบคุณเดินเท้าอย่างเดียวคุณล่อนอย่างเดียวทั่วเมืองอย่างเงี้ยคุณจะสังเกตได้เลยว่าแม่งก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กอย่างที่คิดนะอะไรอย่างงี้นะครับผมอย่าดูขนาดแผนที่แล้วคุณคิดว่าแมปเล็กครับแม่งไม่เล็กหรอกครับอินาซึมะไม่เล็กนะเว้ยบอกไว้ก่อนอินาซึมะก็ไม่เล็กนะครับบอกไว้ก่อนเซเล่อะมานี่ใหญ่มากนะตั้ง28 จิกมึงถอนจากมือถือโอ้สวัสดีอีนุ่มได้แล้วตัวแรกโอ้ตีแล้วได้ทั้งเห็ดทั้งเนื้อเลยเหรอโอ้ยดีจังมันดับเบิลซัพพลายเลยอ่ะดับเบิลเลยอ่ะซัพพลายใหญ่เลยอ่ะใหญ่เอาเรื่องเลยอ่ะยังไม่เล่นแมปนี้อ่ะมาดูกันผมพากย์อิงเหมือนเดิมนะครับผม English Dub เหมือนเดิมเพราะว่าพากย์ English Dub ในเกมนี้ดีอยู่แล้ว
four leaf sigil ซูมไปรู้ว่าครั้งพบเจอสัญญาณดอกไม้4 กลีบเมื่อผู้ควบคุมธาตุหันหน้าเข้าหามันจะสามารถเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วด้วยพลังของมัน บางครั้งคุณจะพบ cluster leaf of cultivation ที่สามารถแผ่ four sigil ได้ใช้ประโยชน์จากลักษณะพิเศษของมันเพื่อการประจบภัยที่ง่ายขึ้น โอเค ระบบแกปเปิลของเกมใช่ไหมโอเค สตอรี่ Now that we made it to Sumeru, our next objective should be to head to Sumeru City and find a way to meet with Lesser Lord Kusanali. And speaking of Lesser Lord Kusanali, even though we haven't heard too much about her, she doesn't seem to be the same deity who abducted your brother. But even so, people call Sumeru the Nation of Wisdom, you know. If we can get a chance to meet the God of Wisdom, maybe she can give us some useful information. yeah But, Paimon doesn't know the way to Sumeru City. Maybe we can climb up to that spot with the statue of the Seven on it. That'll give us a way better view of things. มา Even ปุ๊บ if we ให้ can't เลย see exactly where the city is, at least we'll be ง่ายจัง able to check for some smaller settlements nearby. โอเคแค่ Wait a second. Look! There's someone up ahead! Perfect timing! Now we can just ask for directions rather than wander around like lost adventurers. จ้า Hey there! We're not from around here and seem to have gotten a little lost. อ้าว We'd like to ask for some directions. เอาเฮ้ยเดินผ่านกูเฉยเลย Did they not hear Paimon? Hey! You over there! Could you give us some directions? What's going Ow. on here? There's no way she could have missed that. เออ Wait! Could she be ignoring us? น่าจะมีเหตุผลอื่นอะ yeah there must be some reason โอเค Well, even so, she might be heading someplace where we could find other people to ask. Let's keep our distance and follow her. When we get the chance, we'll just ask someone else for directions. อ่าฮะโอเค มาปุ๊บ ไม่รีรอเลย เอาท่ามาให้กูใช้เลย โอเค อันนี้ Come ผม on, let's follow her. Just keep quiet. Make sure she doesn't notice us. อ่าฮะอย่าให้เธอจับได้ แอบเหรอเราต้องแอบเหรอเนี่ย แป๊บนึงนะ ผู้ใช้พลังงานท่าอันนี้ผมสังเกตว่ามันจะมีอะไรตรงหูใช่ไหมแป๊บหนึ่งคือเราต้องใช้ตัวทาวเวลเลอร์ใช่ไหมงั้นผมเปลี่ยนไฟฟ้าละแป๊บหนึ่งทาวเวลเลอร์มา แล้วก็ไฟฟ้าตัว There's นี้ still มา a long road ahead. Forest Ranger แมปใหญ่แมปเล็ก Forest Ranger ใหญ่เอาเรื่องเลยเปิดหมดแล้ว เหลือแมปที่ต้องรออัปเดตนักเดินทางผู้มีค่าอย่างมากโอเคมาโอ้โหตัวทาวเวลเลอร์โคตรเล็กเลย ปรับมุมกล้องใหม่แล้วทาวเวลเลอร์ตัว A โคตรเล็ก reward เลย on the road. ว้าวเฮ้ยแต่พอดูไปดูมานะ ถ้าเกิดเราซูมมุมกล้องแบบนี้ใช่ไหมแคบอยู่นะโอเคซูมออกก็ดีละแป๊บนึงซูมออกดีละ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 โคตรแคบเลยโอเคแล้วไงต่อมีอะไรต้องหูนางไหมไม่มีโอเคแล้วจะให้กูทำยังไงนี่ใหญ่ดิใช่ก็เห็นแล้วแล้วจะให้กูทำไงอะอ้าวalright เฮ้ยเดี๋ยวนะไกลแค่ไหนก็ได้เหรอขอแค่มองมันเหรออ๋อก็ไกลอยู่นะเฮ้ยเจ๋งเฮ้ยเจ๋งโอเคมี vantage point ของตัวเองโอเคดีไม่แย่โอเค
วิทยาฟอเรสต์ป่าแอวิทยาแล้วก็ดันเจียน โอ้เฮียมาปุ๊กกับดันเจียนตรงนี้เลยโอเคมาไปไงบ้างธาตุไม้แล้วเห็ดพวกนี้คือฮะเมื่อกี้นี้ไม่มีเสียงพากย์อีกโถอะไรวะเห็นแล้วโอ้ทำไมเสาแปรธาตุมันถึงแตกอย่างนั้นน่ะทำไมเสาแปรธาตุมีดาเมจอยู่แค่ไอ้นี่โอเคยังไม่ได้เปลี่ยนธาตุมาถวายของสักการะขอดูหน่อยมีไพรโมเจมโอเคภาษาธาตุไม้อุ้ยโมเดลน่ารักมากโหโมเดลน่ารักมากเลยอะโอเคสปาร์ตาเมดเหรอโอเคทุกคนเรียกว่าเป็นทาวเวลเลอร์เนาะงั้นโฟกัสอะไรก่อนดีอัตราคีโฟกัสตัวนี้ไปก่อนความเสียหายไฟฟ้าใหม่เอาโบนัสไม่เอาโบนัสขอเป็นโจมตีเพียวๆมีไหมยืมไม่ได้ช่างแม่งโจมตีไปพลังชีวิตฟิลช์มึงใช้ตัวไหนวะยืมไปก่อนฟิลช์ไปก่อนชีวิตนะการดีเตอร์อยู่ไหนวะมันพอนี้เอาเท่านี้ไปก่อนไปใช้แบบนี้ไปก่อนนะโอเคเดินชาวเมืองโอ้ชิตโอ้โหเกือบโอ้สูงเนี่ยโอเคเฮียเฮ้ยผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะผมนึกถึงเนเวอร์แลนด์อะ She just walked near that small waterfall and then suddenly vanished. Let's go take a closer look. อุ้ยคือแบบด้วยความที่ว่ามันดีไซน์แบบที่ไหนก็มีบ้านมีสถานที่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเนเธอร์แลนด์มากเลยอะ To a village or something, but it looks like that's not the case. ไม่ใช่เนเธอร์แลนด์ดิเนเวอร์แลนด์Wait, she couldn't possibly be living here, could she? What should we do now? Do we try asking her for directions again? Let's try Alright then. It's not like we have anyone else we can ask. Even if she's not very friendly, we just need her to point us in the right direction. That's all. Oh. ปีงกันสนุกแหละ What a lovely smell. หลับหรือ It's เป coming ล่า from that sensor over there. This is definitely not your typical place to call home, but at least it ส smells ถานกำ nice. ยาน Maybe living here wouldn't be too bad after all. เฮ้ยอะไร Huh? What's the matter? You don't look too good. กลิ่นหอมนี้ What? Is the smell making you smell. feel sick? Strange. Paimon doesn't feel anything. ฮะ What's happening? Traveler? This is no time for a nap. Oh, come on. นอนคืนวานอนคืนป่ะ คืออะไรอ่ะ คัสซีนอึ้งอยู่นะ โอ้เฮลน่ะเฮ้ยเดี๋ยวอะไร เดี๋ยวนะ นี่ซึเมรุป่ะซึเมรุอยู่ป่ะ อีดอซิวเหรอ นี่มันต้นไม้ที่อยู่ในเทรลเลอร์ของฟาทุยครับ แล้วมันโดนเผา เรามาทำไม
เคมีคาสซีนด้วยเฮ้ย what แสงโอเคมีแสงอยู่บนต้นไม้วิ่งไม่ได้ไม่มี UI แค่ให้เราเดินอย่างเดียวโอเคเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเสียงอะไรอะ โอ้ไม่เอานะ Are you sure it's not serious? The Traveler's been out for a long time now. Yes, you can relax. Believe me, Master is extremely knowledgeable. เขาเล่ He อะ says that she's going to be alright. เฮ้ยเจอเลยเหรอ Nothing to worry about. ไม่ไหวจัง Are you awake now? โอ Oh, เค thank goodness, Traveler, you're finally awake! Well, we're at... Good question. Where are we? Haima was in such a panic when you passed out that she even forgot to ask what place this is. This is Gandharvaville. It was originally built by scholars from Sumeru as a place to rest in the หมู่บ้านการวา rainforest. ฮาโอเค Now it's mainly used by the forest rangers as a base of operations. อ๋อ My name is Kale. I'm a trainee forest ranger. My master and I found you passed out during our patrol, so we brought you here. โอเค thanks for the assist Oh, no things are necessary. I didn't do anything really. By the way, how are you feeling now? Any discomfort? something bitter in my mouth Oh, that's Master's herbal medicine you're tasting. โอเค He gave you some while you were unconscious. อาจารย์อะทานารีอะ Before I forget, Okay. Master mentioned you should take more medicine once you wake up. จ้าก็ได้จ้าแต่ขมแย่เลยนะ โอเค Whoops. กูว่าแล้ว Were you trying to retrieve the medicine? As I've already told you, you must be careful with these. All right. I'll get it for you once I'm finished here. Sorry, Master. Now, the guide to Avidya Forest's edible fungi is clearly posted on our bulletin board. But if Farbode forgets which mushrooms to avoid one more time, I'll have no choice but to leave the guide somewhere a little more visible. Like right smack on his forehead so others can remind him to be careful. Right? This is the second time he's come down with food poisoning this month. I'll be sure to give him a good talking to. Yes, please do. If, on the off chance, Farbode simply enjoys having little imaginary fairies dance before his eyes, then we'll just let him be. But the next time he requires any of our medicine, be sure to charge him accordingly. โอเค ก็นั่นแหละ มีคนที่เรียกว่าไงดีอะหยิบยาสุ่ม4สุ่ม5แล้วไม่ดูว่าไอเห็ดหรือพืชชนิดนั้นมีพิษไหม แดกผิด เอาง่ายๆ ชอบตรงซูมที่หู NPC hairstyle ใหม่ ก็ต้องเปลี่ยนครับ ก็ต้องเปลี่ยนดีไซน์นั่นแหละ How are you doing? Feeling better? Oh, this is my master, Forest Watcher Tainari. He's chief officer over all the rangers here in Gandharvaville. I already informed Paimon about the reason you fell unconscious earlier. But now that you're awake, let me explain it for you as well. It is common practice for Sumeru scholars of certain darshans to dedicate themselves to training and meditation in isolated areas, particularly the nearby forests. นั่นทำสมา While ธิเหรอนะ meditating, they use a certain incense known as spirit borneol to help calm their minds as they enter a state of deep rumination. ไพมอนไม่เป็น In ไรเลย hopes of asking directions, you two followed a scholar named Hypatia into her cave. The incense you smelled inside was the spirit borneol I just mentioned. โอ้โอเค That incense typically has no effect on most people. But for a very select few,
It can have profound effects on one's cognition, as you experienced firsthand. Does that make sense? Okay. Very good. Now, answer me this. Did you feel anything after passing out? Say, any out-of-body experiences? Or did you see anything while unconscious? เราจริงใช่ไหม Kale, let the others know to stop bringing their patrol logs here for now. Huh? Why? Because these two will be staying here for the next few days. They can have my room and I'll bunk with Amir. Now get a move on and be sure to do as I've said. Yes, Master Tainari. Wait, hold on a second. Can you tell us what's going on? Sure, let me fill you in. I originally planned to send you on your way once you finished your medicine. However, it appears now that you should stay a while longer in Gandharvaville for further observation while you recuperate. Further observation? กักตัวใช่ไหม โอเค แต่ยังไงก็ต้องไปเมืองซูเมรุนะ we got to go to ซูเมรุ No need to be hasty. As long as you have the capacity to judge between right and wrong, I promise that you'll understand the gravity of the situation once I explain everything to you. Based on what you saw after smelling the incense and losing consciousness, we can conclude that you experienced a powerful hallucination, which suggests your mental state is not in the best of shape. If you're skeptical, have a whiff of this. Oh, are you okay? You're experiencing a similar sensation as when you passed out, aren't you? So even though your condition is stable as of now, if I were to haphazardly let you leave, it's highly likely that you'd suddenly pass out again somewhere else. Wait คือจะบอกว่าแค่กูเดินออกไปสำรวจกูก็เจอพืชพวกนี้ที่กลิ่นแบบนี้เหมือนกันถ้าร่างกายกูไม่มีภูมิต้านทานพอประมาณนั้นปะเฮียอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวทำไมมันกลายเป็นมืออันตรายกันไม่รู้ลองคิดดูดิแล้วถ้าเกิดไอ้เนี่ยไอ้เจ้าอะไรนะไอ้พืชพวกเนี้ยแม่งคือกัญชาขึ้นมาI'll let you guys think. If anything like this plant is like a weed. If the outside is really a weed, what you guys gonna be, bro? You guys gonna be The rainforest is home to many fierce animals and hazardous areas. If something were to happen to you again, I'm afraid you might not be so lucky. For now, I suggest you continue taking your medicine each day and avoid wandering off on your own. At least until you stop having adverse reactions to this kind of smell, okay? แล้วเนื้อเรื่องกูจะคืบหน้าไปถึงไหนเนี่ยเฮียลำยานั่นทำจากน้ำคุยตัวเขาว่าอยู่วีปะวะ Good. Now continue resting while I fire up another bowl of medicine for you. โอเคกูเจอเลยว่าหลังจากทุกคนเล่นค่าอินโทรของตัวเนื้อเรื่องเนี้ยกูว่ามีมสโมกวิ everyday มีแน่นอนไอ้เหี้ยจริง Seriously? We just arrived in Sumeru and we're already having problems left and right. Paimon knows we're set on meeting Lesser Lord Kusanali as soon as possible, but you really don't look too good. It'd probably be best to let you recover first. Hey! Are you even listening to Paimon? Paimon's over here worrying about you, you know. and why it not affect on you ทำไมหล่อนไม่มีผลบ้างเลยอ่ะ What's weird? You mean how you're feeling now?
สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ภาพหลอนอ๋อ that's not illusion You mean the vision of tree roots and red skies you saw? But if those weren't hallucinations, what could they be? I don't know คาริยา Considering how unique you are, Paimon trusts your judgment here. But why didn't you say anything about it to Tainari? If he misjudged your condition, then there's a chance you could get worse, right? I don't think he look at me wrong yep Huh? Do you mean that Tainari already knows that what you saw weren't hallucinations? But if that's the case, why would he try to hide that from us? Of course I want to know the truth Oh, Paimon gets it now. That explains why you were so quiet earlier. Well, that settles it then. We'll stay here to rest up and figure out what's going on with your hallucinations. But it seems like asking Tainari might not be an option anymore. What do you think we should do? try to talk with Coley then Good idea. Kale's pretty friendly. We can ask her tomorrow about what she knows regarding the Dendro Archon and customs in Sumeru. จาก1 กับ 2ลูกความยาวบอกอันยาวหรอก9 ชั่วโมง Shine! Come on, it's time to go find Kale. Really ช้าแล้วเหรอโอเคแป๊บนึงมันกับหม้อโอ้แน่ All right, next let's see your right hand. Yes, not bad. But please remember that you still need to be careful. Understand? Yes, I will. By the way, Master, I still haven't received the patrol route for today. Look, Kale, today's patrol will be a long one, so you won't be coming along this time. Besides, there's a chance we may encounter... well, you understand. But I have a vision too! Encounter what Am I useless to everyone now? Okay Tainari tell me what we facing off เราเจอกับอะไรมึงบอกกูมา Don't talk like that, Kale. This is not something you need to be worrying about right now. Ah, there you are. Feeling any better? Yeah any help Yeah, since we'll be staying here for now, we thought we might as well try lending a hand around here. Seems you're not the type to sit back and take it easy for a while, huh? In that case, perhaps Kale could take you two for a patrol south of Gandharvaville for the day. And if you're feeling up to it, you can be responsible for cleaning the Statue of the Seven. Huh? Okay Tainari, we're ready to head out. Roger, I'll be right there. All right, we'll be heading into the forest now. I'll leave any further details to Kale. โอเคผมรู้สึกว่าเนี่ยตอนนี้นะผมรู้สึกว่าเมืองซูมิรุนี่มันคล้ายกับเรียกว่าไงดีอะวัฒนธรรมหรือการใช้ชีวิตแบบเอลฟ์นะผมรู้สึกอย่างนั้นมากเลยอะมันดูแบบเอลฟ์มากๆมันดูแบบใช้ชีวิตแบบเอลฟ์มากๆแล้วด้วยความที่ว่าเป็นธีมอินเดียเนาะแล้วแบบเขาทำให้อินเดียเป็นเมืองที่แบบว่ามีแต่ป่าไม้มีอะไรอุดมสมบูรณ์ตลอดเวลาผมเลยว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเลือกธีมนี้แต่น่าจะโอเคก็นำเสนอไปอีกแบบเพื่อให้มันเนื้อเรื่องเพื่อให้มีเนื้อเรื่องประมาณนั้น Yes, you can count on me. แต่ผมว่า Kale,
What ผมลื exactly ม are พู we ด going to be doing today? ผมลืมพูดไทนารี่ตัวละครผมกับหูเนี่ยเข้ากันมากเลยผมชอบนะ Tainari mentioned cleaning the Yeah, statue yeah. just now, but, that doesn't really sound like the job for a ranger. Well, a forest ranger's responsibilities can be pretty diverse. They handle a variety of tasks, like checking the condition of outlying roads, maintaining forest facilities, ensuring fire prevention standards are met, and providing assistance to travelers and locals. As for Master, well, he has to handle more dangerous areas of the rainforest. Today we can perform routine checks on the pathway lamps as we make our way to the Statue of the Seven. นิววันเหรอ Paimon, เสาใหม่ traveler, ปะ this way. เฮ้ยแต่เสาใหม่ก็ดี You นะ can leave the task of checking the lamps to me. In the meantime, you two can keep an eye out for anything unusual. อ๋อโถไปเสาเก่าเหรอวะ Let's get it โอเค Nothing wrong with these two lamps. Let's move to. ฮะกูเพิ่งสังเกตว้าวเฮ้ยเฮียน่ารักสุดเฮียเฮ้ยน่ารักว่ะเฮ้ยผมอยากสำรวจพวกอะไรนะพวกสัตว์ที่อยู่ในเขต This ซูมารุ lamp เหมือนกัน seems นะ to be getting a little wobbly. Let me make a note of it. No problems with this lamp. Good. แลมป์อ๋อแลมป์โอเคหึใช้ได้เป็นพลังงานอะ What the power source is power source อะไรอะไม่ใช่ไฟฟ้าแน่เลยเพราะนี่เมืองป่าจริงไหมหรือเป็นพืชที่เรืองแสงได้ปะโอเคนอกเรื่องโอเคไม่เอาอยู่ข้างบนเหนือหัวกูสิท่าเนี่ยอ่ะช่างแม่งทำไปก่อน The Statue of the Seven is up on top of that large rock formation. You must have seen it when you came down this road before. It's pretty high up there, isn't it? Don't worry. If you're afraid you can't make it up there, I'm sure Master wouldn't mind if you don't clean the statue. Yeah, easy for me. Oh? I guess I'll leave it up to you then. There's not much footing once you reach the statue, so be careful up there. Paimon will fly up with you and help you with those hard-to-reach areas. By the way, Kale, do you know anything about the Dendro Archon? อ้าว You know, what's she like? เทพแห่งพฤกษาโอเคชื่อภาษาไทย Are you เนาะ referring to Greater Lord Rukkhadevata or Lesser Lord Kusanali? Huh? โอเค Greater Lord Rukkhadevata? Oh, หญิงเหรอ is that the name of the former Dendro Archon? Greater Lord Rukkhadevata was Sumeru's first Dendro Archon. She created the rainforest as well as the wall of Samiel around the desert. Her works provided a means of peaceful living for everyone. To the people of Sumeru, she's not only a symbol of wisdom, but also of power and kindness. Unfortunately, she disappeared in a great calamity that occurred a few hundred years ago. โอ้ 100 years ก็ได้ยินไม่ผิดนะครับ 100 years หายตัวไป100 กว่าปี แล้วอยู่ดีๆก็มาเจอกูครับผม เนื้อเรื่องแม่งคือไม่รู้ดิผมรู้สึกแบบอ้าวหายตัวไปตั้ง100 กว่าปีแล้วอยู่ดีๆมาเจอกูปุ๊บอ้าวกลับมาซะงั้นผมก็เลยว่าอ้าวอะไรวะนะโอเคแล้วคุณหญิงคุณหญิงเหรอผมนึกว่าแบบอะไรนะเทพองค์ก่อนจะเป็นผู้ชายผมนึกว่าเทพองค์ก่อนจะเป็นผู้ชายซะอีกนะท่านหญิงลูกขเทวดาอันนี้ชื่อภาษาไทยใช่ไหมเดี๋ยวนะชื่ออะไรนะเมื่อกี้ลูกคาเทวตาใช่ไหมลูกคาเทวตาชื่อภาษาอังกฤษลูกขเทวดาชื่อภาษาไทยอ๋อโอเคครับ
โอเคขอบคุณมากอันนี้เรื่องพวกนี้ผมจะไม่รู้เท่าไหร่ฉะนั้นก็ให้ข้อมูลได้นะโอเคไม่ต้องห่วงเหมือนกับไรเดนมาโคโตะเลยนี่According to what Masters told me, the sages later found the newly born Dendro Archon and whisked her back to Sumeru. อ้าวอ๋อได้ To หรอก celebrate the reinstatement of their lost deity, the sages dubbed her Lesser Lord Kusanali and let her reside in the sanctuary of Siristana. เซรุสซูรุ Then ซา what น่า happened? Well, and then, I'm not too sure what happened, to be honest. Huh? You're not too sure? But aren't you from Sumeru? Yeah, I'm from Sumeru. But her past Maybe it's difficult to discuss this topic with strangers. If that's the case, then don't worry, we understand. โอเค I know my next stream what we gonna do ผมรู้แล้วว่าสตรีมต่อไปเราต้องทำอะไรดี เราต้องรู้ข้อมูลของโคเล่ให้ได้ ซึ่งโคเล่ไปโผล่ในมังงะนะครับผมแล้วก็ตัวละครโคเล่เนี่ยรู้จักเอมเบอร์เป็นอย่างดีเพราะว่าเหมือนเอมเบอร์จะเป็นผู้มีพระคุณของโคเล่เองเหมือนโดนเอมเบอร์ช่วยเหลือนะฮะผมเลยเป็นผู้มีพระคุณมาตลอดผมเลยว่าโอเคส่วนเนี้ยโคเล่บอกเราไม่ได้แต่ผมว่ามังงะบอกเราได้เดี๋ยวไม่แน่สตรีมหน้าอาจจะอ่านมังงะนะครับผมสตรีมหน้าผมอาจจะอ่านมังงะผมไม่รู้ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่แต่เดี๋ยวจะอ่านเดี๋ยวจะอ่านแน่นอนนะสงคราม500 ปีบวก100 ปีนั่นเดี๋ยว No, it's not that. I'm not trying to hide something from you. Besides, I don't consider you two strangers. อ้าวเหรอทำไมงั้น Anyway, you two know Amber, right? just Wait, Amber? You mean... Favonius Yes, that's her. I Ah. was lived in Mondstadt for a while. That time. You could even say that she helped me become a new person. There's no one like Amber. She lives life to the fullest while always adhering to her strong sense of justice. She's ready to answer the call for action at any moment, but is also very understanding of others. She's like the spark that lights the fire in everyone's heart around her. If you ask me, she's a prime example of a true outrider. She's the first person anyone coming to Mondstadt will meet. You can't help but be enthralled by her charm and enthusiasm, causing you to fall in love with the lands of Mondstadt and... sorry. Your true self huh Paimon thought the work of Outriders was a little different from what you just described, but one thing's for sure. You really like Amber. Sorry. I was rambling on just now. It must have sounded kind of weird. It's alright, Kale. Knowing that you're a friend of Amber somehow makes Paimon suddenly feel a lot closer to you. So, how do you know that we've met Amber? นั่นดิ Well, after I returned to Sumeru, Amber and I have stayed in touch by writing each other letters. อ้าว In one letter, she mentioned that Mondstadt was attacked by a fearsome dragon, but the city was saved by a mysterious blonde traveler and their floating companion. โอ I เค knew you two were the ones she mentioned in the letter the moment I saw you. But, considering everything you've been through that day, I thought it'd be inappropriate to bring it up. So that's how you knew. Yep, so please know that you two have my complete trust. Really. เฮ้ยอันนี้ซึ้งว่ะอันนี้ซึ้งว่ะคือแบบเฮียคือวีรกรรมของเราอะถูกแชร์กับประเทศอื่นคือเราเหมือนแบบคือเราเหมือนเป็นศูนย์กลางที่ทำให้ทุกอย่างมันมาอยู่รวมกันได้อะคือแบบเฮียเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เกนชินมาให้กับเราเว้ยคือแบบเราคือเพื่อนบ้านแสนดีที่แบบว่าไม่ได้อยู่แค่เมืองเดียวอะแต่เราไปทั่วเมืองแล้วทำให้ทุกอย่างมันอยู่ใน
เดียวกันอะ make them whole อะเข้าใจปะถึงแม้ว่ามันจะอยู่ห่างไกลแต่เรา make them whole มันได้อะเราทำให้มันเป็นหนึ่งเดียวได้เฮียเนี่ยแหละสิ่งที่เกนชินไม่ทำได้เว้ยเนี่ยอันนี้ดีจริง I wish I could tell you more about the Ginger Archon, but I have been away from Sumeru for some time, and I haven't read any books. Sorry. That's Yeah, alright. Sunja. You've already helped us a lot. We had never even heard of Greater Lord Rukkhadevata or the Sanctuary of Surasthana until you mentioned them. Oh, I'm happy that was helpful. There is one thing I want to ask, though. Why do you two want to know about the Ginger Archon? โอเคโอเค so tell her yeah. So that's why you're here. Thank you for telling me your story. Don't mention it. We are friends after all, right? yeah Alright, we have a statue to clean. You both have my thanks. While you two are up there cleaning, I'll go ahead and inspect the forest canopy. Let's meet back here shortly. so cute she's so cute bro โคเล่น่ารักมากว้าว Climber, so I'll just let you handle the statue. I'll go check the facilities up ahead. By the way, once we're done with our work here, would you like to chat some more? ไอ้เหี้ยน่ารักแม่เอมเบอร์2ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยทีเดียวแม่แต่นิสัยเดิมนางเป็นยังไงอ่ะเพราะว่านางบอกว่าแบบเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยหลังจากเจอเอมเบอร์นะครับ Now that Paimon looks at it, the deity that's carved on the statue is kinda small. Do you think she's supposed to be Greater Lord Rukkhadevata or Lesser Lord Kusanali? คูสนารีมั้ง The name does seem to fit the statue somehow. Well, anyway, we'll have to figure that out later. Let's get started on cleaning the statue. Paimon will fly up and take care of the top, and you clean everything below. Okay. Nice work. That's one clean statue. Let's head down and meet up with Kale. แต่เสามันมีดาเมจแล้วเนี่ยเกิดจากอะไรอ่ะทำไมมันมีดาเมจขนาดนั้นวะโอเคแป๊บนึงนะไปเจอท่านหญิงน้อยกุศนารีแล้วพากลับมาย้ำว่าพากลับซึ่งมันน่าแปลกอันนี้เกมไม่เฉลยเท่าไหร่ก็นะแต่รู้สึกว่าฟอนเทนเราป๊อปปูล่ามากเลยนะฟอนเทนฮะคืออะไรครับอันนี้สับอะไรอ่ะอันนี้ผมงงโอเคไป Kale, we're back. Welcome back. You must be tired after all that climbing. Let's take a little break. I brought some fruit and water for us. Yay, food! What kind of goodies did you bring? Hey Hey, be cool don't be a party pooper. It's not like Kale is a stranger or anything. Besides, the best way to compliment a chef is to show passion for their food. Xiangling taught Paimon that. I prepared a nice portable dish that forest rangers like to eat called pita pockets. I hope you'll like them. พีต้าพ็อกเก็ต Whoops! No, you dropped it on the ground. Not to worry. I wrapped a few layers of oiled paper around each pita. They should be fine. อ๋อโอเค ทำไมหน้าทำหน้ากันวะเมืองน้ำฟอนเทนเหรออ๋อโอเคครับ Those pitas are amazing. You're quite the cook, Kale. แต่โซมซามมากเลยนะ Thank คำซีมาก goodness you wrapped them in paper. Paimon wouldn't have been able to sleep at night knowing something so tasty had been wasted. You really know how to compliment the chef, Paimon. Since you liked it so much, I'll be sure to give you a copy of the recipe sometime. I'll even include all my personal cooking pointers, so you'll be making your own pita pockets in no time. Yay! Thanks, Kale. It's hard to believe someone as diligent as you could have clumsy moments too. Oh, I guess it happens from time to time. So,
Tighnari's a little too strict with you. He won't let you touch anything without his permission. Paimon knocks stuff over all the ก็กลัว time ทำตก flying around the Traveler, but she's never said anything. Everyone has their clumsy moments. อืม No, you've got the wrong idea about Master. Sure, he may seem a bit harsh at first, but with some time, you'll see that he's actually very kind-hearted. I've heard the veteran rangers say that Master is from some ancient and mysterious race that is known for their cunning wit and reclusive nature. Oh, by the way, you've heard of the Academia, right? Well, there's a group called, something? Well, anyway, because Master does a lot of research on plants, sages from the Academia have written him many times, inviting him to take up an official position there. But Master declines their offers every time, saying, Sumeru City is too noisy. It'd be bad for my ears. You mean he is here That puppy ไอ้เหี้ยดูปกปุยหน้ารูปดีนะ I know, right? I've always wanted to pet them too. Anyway, Master could have easily left the rainforest to take up a position at the Academia, but he chose to stay here instead as a forest watcher, helping the locals every day and passing on his knowledge to trainees. In fact, Master's the one who taught me how to make pita pockets. Really? Paimon would have never guessed that. เพลงดีเพลงดีจริง Oh, speaking of Tighnari, he was the one who took care of you after finding you passed out yesterday. He even carried you all the way here. อ๋อโอเค Paimon's still kinda upset though. He kept scolding Paimon the entire way here. หรอ ไปทำอะไร Oh no, I'm sorry. Master might have been overreacting a little. But it's mostly because Paimon wouldn't stop yelling, Why, oh why? Is she going to die? It probably started to get under Master's skin after a while. Hey! Don't laugh! Paimon was genuinely concerned about you. แต่คอใส่ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วถ้าอย่างนั้นโอ้ไซมอนมึงก็ Hey! Now even Kale's starting to laugh. That's it! Paimon won't forget this. It's time for some primordial wrath! No! Don't touch me! เฮ้ยใจเย็น Oh, sorry, Kale. Paimon didn't mean to scare you. อะไร No, I just... I didn't mean that. PTSD เหรอ Kale, are you okay? What's the matter? PTSD เปล่า No, I'm fine. I'm sorry. I must have startled you both reacting like that. Oh, well, it's getting late now. Let's hurry back to Gandharvaville. I think Master and the others should be back by now, too. What was up with Kale just now? ทำไม And why is she in such a hurry all of a sudden? Look, she's practically running back. Paimon can't even see her now. เฮ้ยเดี๋ยวนะไพมอนทำอะไรไพมอนทำอะไรวะเมื่อกี้ โอเค ถ้ามังงะมาจะรู้ว่าตรงนี้หมายถึงอะไรมันเป็นปุ่มนั่นไง โอเค it's about her past โอเค yeah โอ้ไลท์ซอสเชี่ยต้องหิ่งห้อยเยอะขนาดไหนวะ แสงได้ขนาดเนี้ยมีแสงได้ถึงขนาดนี้ค่อยนอกเรื่องเข้าใจว่ามีของที่ต้องเก็บเข้าใจ แต่เราจะไม่นอกเรื่องมากโอเคนะพยายามไม่นอกเรื่องมากนะครับ Traveler, you've returned. Yep. Yep, we're back. Have you seen Kale by any chance? Oh, ขยี้หัวตาม Kale? ภาษาใครมั้ง Yes, I saw her go into her room just a moment ago. Oh, okay. Guess we'll just have to wait and talk to her tomorrow then. PTSD
PTSD PTRS คืออะไรวะรอจนถึง8 โมงของวันถัดไปโอเคอยากรู้ละลองหาในอากูพี่แม่ Paimon was thinking all night about what happened with Kale, and still can't figure out what the problem might be. โรคเรื้อรังเหรอ Maybe she's in a better mood now. Let's go check on her. อ้าวน้ำบ้านแล้วนะโอ้ชอบชื่อเฮียชอบชื่อเฮียระบบเนี้ยชอบมาก Ah, it's you two. I was just about to go look for you. Huh? Tainari? What are you doing here? Where's Kale? I came to check on Kale's condition. To put it simply, she's not well. เฮ้ย She's sick? How could she be... Oh, wait a minute. ความเครี Could ยด it ปะ be because of what Paimon did yesterday? stretch No, no need to สเตร worry. หนักเลยเหรอ Something as small as you could never harm her. This sickness is something that Kale has been dealing with for some time. Kale has been more excited than usual since you two arrived. A little too much so, to be honest. She hasn't remembered to take care of herself. I suppose it's understandable, though. She hasn't been around anyone she considered a friend for some time now. It must have been refreshing for her to have you two here. So, Tainari, what's really wrong with Kale? Let's take this conversation elsewhere. Kale just fell asleep after taking her medicine. She needs some peace and quiet. อู้ดีไซน์บ้านเดี๋ยวฝนตกใส่อย่างนี้เลยเหรอ ฝนตกใส่อย่างนี้เลยเหรอโอเคมาเชี่ยโคตรเข้าโทนอ่ะเข้ามูดใช่ไหม All right, let's continue our conversation here, shall we? อ่าโอเค To be honest, I hadn't realized that you're that honorary knight from Mondstadt until Kale told me just now. I've also heard all about your deeds in Liyue and Inazuma. So, just to clarify, what I'm about to tell you about Kale is not because of who you are or your past feats. Instead, I am going to tell you because... ฝ่าฝนยังไม่เข็ดหรอ Well, because Kale asked me to. And honestly speaking, I was against Kale revealing her past to you. But she insisted, saying you two treated her with sincerity and as a friend. So now she wishes to reciprocate the gesture. So, Tainari, what exactly is wrong with Kale? You said this is something she's been dealing with for some time. Just how serious is it? Right. Ever since she was a child, she's been afflicted with a disease called Elazar. Elazar? Yes, it's a disease unique to the lands of Sumeru. It is characterized by dark and hardened scales that form on the body. At first, the afflicted may only feel mild numbness on the affected area of the skin. However, as the disease progresses, one may begin feeling fatigued and even experience peripheral paresthesia. In its final stages, the disease strips a person of the ability to control their own body, and they effectively become completely immobile. Wait, hold up. เดี๋ยวไม่ใช่ผ้าเป็นแผลมาโดยตลอดเหรอ ผมนึกว่าผ้าเป็นแผลนะ เอาตรง
โอเคแบนเดดโอเคโอเคมีแบนเดดบ้างมีผ้าพันแผลบ้างแต่ว้าวthat is interesting โอเคโอเคเฮ้ยน่าสนใจว่ะน่าสนใจว่ะน่าสนใจโอเคโอเคเฮียน้องโตเป็นสาวแล้วใช่ That sounds terrifying. ไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองโอเค unable to control Wait, hold on. So when Kale seemed to be acting a little clumsy earlier, it was because... Correct. That would be the effects of Elazar, which is precisely why I do not want her carrying or holding anything, lest she ends up hurting herself. Okay. It can be cured. With appropriate treatment, the disease can be effectively controlled before it progresses to a more serious stage. However, there is unfortunately still no true cure for Elazar. Nevertheless, Kale's mother still hoped that there was something out there. She handed Kale over to an organization known as the Fatui after one of their members lied and said they had a cure. It appears you are already familiar with them. That will save me some explanation. Okay. Anyway, the person who eventually rescued Kale and brought her to me for care said that she had been given to a harbinger known as the Doctor. I have no idea how this doctor managed to do it, but her case of Elazar was completely stable for all the years that Kale was with them. The Doctor. Fatui the Doctor อย่างนั้นฮะเดี๋ยวInteresting โอเคกูเริ่มอยากอ่านมังงะแล้วโอเคเริ่มอยากอ่านมังงะแล้วโอเคเริ่มมีความรู้สึกอยากอ่านมังงะแล้วมา However, Kale's days with the Fatui were anything but pleasant. Kale is a resilient individual and always tries to appear cheerful, but her experience with the Fatui has left deep scars. Even now, she can still feel deathly afraid of someone touching her. Oh, Paimon had no idea Kale's been through so much suffering. Oh, by the way, Paimon, Kale wanted me to tell you that she's sorry for scaring you yesterday. She also wanted both of you to know that she's sorry for hiding her illness. Okay. She doesn't need to apologize. None of this is her fault at all. Well said. I hope you'll get a chance to tell her that in person the next time you see her. Kale once thought that it would be impossible for her to have any real friendships. I trust that you two will never let my trainee experience such emotional pain again. Don't worry, Tainari. We'll take good care of her. And what he state? What her state? What her state right now? Well, it's not too serious at this point. She overexerted herself the last couple of days, which is what led to her breakdown this time. Oh. As long as she has taken her medicine and gets plenty of rest, she should get better. Though, I must admit that Kale's condition was much more stable when she first arrived here in Gandharvaville. She was interested in the work of the forest rangers the moment she saw us. I could see that she was serious about learning, so I felt compelled to ask her to join us. Her stamina has gotten much worse recently. Though a moderate amount of physical exercise is always necessary, I'm afraid the long-distance patrols are a little too much for her now. All right, now that I've told you about Kale's past, I think I'll head into the rainforest to find some ingredients needed for her medicine. I'll see you two later.
Can we help Yeah, we'd like to do something to help Kale too. All right, but I must warn you two. The rainforest is a dangerous place, especially for someone who's still recovering like the traveler. You must follow closely and listen to every instruction. No problemo. Let's go then. We'll be looking for a plant known as lunar lotus. It's often used to help those afflicted with Elazar recover their energy. Hey, Tainari? Where exactly are we going to find this plant? Lunar lotus can be found all over the rainforest, but it often grows right here around Gandharvaville. also that's why it's Given the raining name, right now it sounds like we should be looking for it in the water. You are correct. Lunar lotus grows in the water. When fully matured, they look like giant blue flowers floating on the water's surface. Quite an attractive species, if you ask me. The large petals are actually the plant's leaves and sepals, which surround a very small flower. You should note that many of the plants found in Sumeru have names that are contrary to their species. Take the Kalpalata, for example. The plant is not a lotus at all, but rather a vine. And then there's the Sumeru rose, which is not a rose, completely contrary to its name. Oh, huh. Okay then. Note to Paimon. Never bring up the topic of flowers with Tainari. what is this oh what it do okay here แหมอย่างดีนะที่จำได้ ดนตรีดอกไม้สร้างทางลัดอ๋อนั่นน่ะนะThere should be lunar lotuses growing somewhere in this area. Let's split up and begin searching. If you could manage to gather 4 of them, that would be sufficient. We'll rendezvous here once you've gathered the needed amount. โอ้ยงี้เลยเว้ยอ๋อแค่นี้โอเค All right, we've gathered enough lunar lotuses. Let's head back to meet Tainari. ลิมิเปกไอเทมกูรู้ว่าเป็นลิมิเปกไอเทมแน่ๆเก็บไว้ก่อน We found the lotuses you requested. Let me take a look. Good, very good. These are all excellent quality. I'm quite glad you two came along. Your exploration experience helped save me a lot of time here. It seems we even have enough time to stock up on some other things I need. Hey, Tainari! เย็นมึงชื่อเอเมียเหรอเนี่ยโอเค Oh, Tainari, someone's calling your name. They're dressed like a forest ranger. Ah yes, that's Amir and the others. But didn't they just set off not too long ago? What are they doing back so early? Let's go find out what's going on. Nothing happened to Kale, right? คงไม่ได้เกิดอะไรบางอย่างกับโคเล่หรอกนะใช่ไหมใช่ไหมวะไม่รู้วะผมระแวงวะดอกไม้ของอัพเทนเนอรี่เอ้าเหรอ Tainari, thank goodness we found you here. We were just about to head back and find you at Gandharvaville. What's going on? We just discovered a withering zone. Withering The Zone withering is back? But the patrol route you were on should have been already clear just a week ago. It reappeared so quickly. Can you tell me the exact location?
It's up ahead, deep in the river valley. It's appeared in a spot that blocks nearly the entire narrow part of the valley area, so we decided to come find you as quickly as possible. And the radius of the contamination? contamination Sorry, I couldn't get a clear enough view to tell. ระบาดเหร No อ one in our patrol team had a vision, and it appeared to still be spreading, so we didn't risk getting any closer. เดี๋ยวมันคือเห็ดพิษเหรอหรืออะไรอ่ะทำไมมัน contamination เลยเหรอเดี๋ยวฮะเห็ดพิษปะ Okay, I understand. สารพิษเหร You อ made the right decision. I'll go deal with it right away. In the meantime, please guide these two back to Gandharvaville. Wait, เฮีย Canary, โคตรลารับ why อ่ะ don't you let us help you? You two have only just arrived in Sumeru. You're still unfamiliar with many things in these lands. ไปถึงจะ There's รู้เล a ย unique type of anomaly that occurs in the Sumeru rainforest. It's called the withering. The affected areas not only cause nearby vegetation to wither, but it's also lethal to wildlife and even people. If you don't carry a vision, then you should think twice before approaching such places. Horizon Zero Dawn นี่หว่าอ๋อโอเคเอ้ย Horizon Forbidden West ดิโอเครูปแบบเดียวกันมันคือ collision ดีกว่าโอเคพวกกัดก่อนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ Yes, Amir is absolutely right. I wasn't kidding when I said the rainforest is a dangerous place. As Amir said, only someone with a vision, that is, the power to manipulate elements, will be able to resist the withering's corrosive effects for a time. That's right. If any of the forest rangers without a vision come across a withering zone, we first make a record of the location and then have a ranger with the proper abilities deal with it, like Tainari here. Did I care one กูพกมาปะล่ะ Only someone with a vision can venture within a withering zone and find a way to deal with it. I can control elemental energy bro But you don't seem to carry a vision. Yeah Don't worry, she may not have a vision, but she's a real pro at using the power of the elements. It seems the rumors about you are true. In that case, all right, you two may accompany me. จ้า We typically only teach visitors how to identify the withering as they're about to leave Gandharvaville. We'll make an exception today and show you. อ้าวอ๋อ sorry โอเคซูเมรุโรสกุหลาบซูเมรุโอ้มายังไงนี่ Stop. Don't move any further. Look there in the distance. Huh? Where? Oh, look! Those plants have withered. That whole area is kinda gloomy. Even the air looks like it's filled with ash. Oh, Paimon doesn't like the look of this. That is the withering. All right, traveler. We're going to have to enter that withering zone. Once inside, we'll need to look for what we call tumors of the เดี๋ยว withering. withering หรือ If we wethering eliminate those, then อันนี้ the คือ area will be saved. อันนี้ผมฟังสระไม่ออกอะ โอเค ผมฟังสระไม่ออกสังเกตได้ง่ายๆฉากจะเป็นเทาๆแดงๆเดี๋ยวเราต้องเข้าไปด้านในเนื้อร้ายเหรอโอเคThank you, but I must warn you. Don't push yourself. This is your first time handling this sort of thing, after all. Even with elemental powers, once you step inside the withering zone, you may experience extreme discomfort. If at any point it becomes too much, return outside the zone and take a breather. It could become a matter of life and death. โอเค You ready then? contamination โอเค Let's go. โอเคมันถึงได้เป็นไอ้นี่ไงแบบเรียกว่าไงดีอะมันถึงขั้นแบบร้ายแรงไอ้เหี้ยมันคือไอ้นี่เลยนี่ First, we must locate any branches sustaining the withering zone. โอ้โหแม่งคือรังสีอ่ะแม่งคือรังสีที่เกิดจากพืชอ่ะคุณพอเข้าใจนะ
Shine down! Scatter! There is no escape! Oh อ๋อโอเค อ๋อเลเวลสูงอ๋อโอเค โอเค อ๋อโอเค Withering Zone โอเค ผมได้ยินสระไม่ไอ้นี่ไง ไม่รู้เรื่องไง เอาละ Great work. Now that all the branches have been cleared, we'll need to take care of the tumor. โอ้ Propagate! shit Cascade. Shine down! โอ้โอ้โอ้นะ Torn to oblivion! โอเค พอเข้าใจไหมเทคนิคละ Now, destroy the tumors of the withering. We did it! Everything's returning to normal now. Yes, thanks to you two. We were able to quickly restore this area back to normal. Kainari? You make it sound like we did well, but why does Paimon have the feeling you're worried about something? It's that obvious, huh? Alright, it's like this. Recently, the rate at which the withering zone appears has been increasing. Even though we were able to quickly clear that withering zone, it won't be long before another one appears. If that simply meant more work for me, then that wouldn't be an issue. But it's far more severe than that. The withering is leaving lasting effects on the rainforest itself. โอเค มันเหมือนกับวัชพืชที่เติบโตมาในเวลาของมัน เติบโตเร็วก็มาเร็ว เติบโตไวก็เติบโตช้าก็มาช้า ประมาณนั้น ผมว่ามันเหมือนควอรันทีนโซนที่แบบพวกไวรัสระบาดอะไรพวกนี้ผมว่าโอเคเหมือนกันนะ For instance, even though we cleared out the withering zone, many of the plants that were affected will not recover. This presents a crisis for the ecosystem itself. Many plants in the rainforest are already in decline, directly impacting the wildlife that depends on those plants. And most disturbingly, as the appearances of withering zones have started to increase, Kale's case of Elazar has also become more serious. Huh? But why's that? I'm still not sure of the exact reason. However, I've received word from acquaintances at the academia that similar cases are being reported for patients with other conditions. อ้าวเจออีรูนผมแทบกรี๊ด ผมไม่มีจัดการวิธีมาแล้วนะเลยถาวร so it's not permanent No, none that we know of. The withering has been recorded in Sumeru for millennia. It's said that it originates from the depths of the world. By the way, have you heard of Irminsul before? No. Irminsul is a tree located deep beneath the surface. Although it isn't like any tree we know in a biological sense, you can basically think of it as a large tree that grows downwards rather than upwards. I'm sure you've heard of ley lines, right? They're like the roots of Irminsul, spreading and extending from a massive cavern deep underground all the way up to the surface. แพร่ขยาย
อ๋อโอ Ley เค lines continually absorb the memories of this world, which are then funneled into Ermin's soul, allowing it to collect knowledge and wisdom from ancient times to present day. The Dendro Archon is known as the God of Wisdom because her consciousness is directly connected to it. It is also said that the Dendro Archon's power is a manifestation of Ermin's soul. And as for the Withering, its emergence is related to a disease that's affecting it. อาการป่วยของ That's right. My ancestors learned of this from Greater Lord Rukadevata's familiars a long time ago. อ่า But even those mysterious creatures did not know of a cure for Ermin's soul. I'm afraid we rangers will be battling the Withering Zones here for a long time until a cure is found. Alright, that's enough on this topic for the time being. Now that we've taken care of things here, it's time for us to head back to Gandharvaville. แม่ก็นะเฮ้ยแต่เนื้อเรื่องหรือข้อมูลนี่คือแน่นมากเลยอะผมรู้สึกว่าแน่นมาก เราได้มา1 ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมเฮียถือว่าไม่นานนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันผ่านไปนานแล้วเหมือนกันแต่ไม่นานเว้ยแต่น่าเบื่อไหมก็ระดับหนึ่งเพราะว่าเราต้องเก็บข้อมูลไงเราต้องเก็บข้อมูลของโลกนี้เข้าใจแหละข้อมูลจะเยอะหน่อยนะข้อมูลจะเยอะหน่อยเพราะว่า dialog ถ้าเกิดเราดู dialog ทั้งหมดใช่ไหมก็9 ชั่วโมงใช่ปะโอเคไซคิล่าทำไปตัวแท้งก็ซัก50ก็ซัก 50k เน้นทับดาเมจหน่อยก็ประมาณ 2-3 หมื่นนะอันนี้เซฟคิล่ามาที่แชทหรองงต้องหาถ้ำลงไปเย่ก็หันกล้องไปตรงนั้นเยี่ยม That's nice That's a nice Tainari, feature bro. you all made it back. How did it go? The Withering Zone you reported has been taken care of. No need to worry. Huh. Wait, is that? อ้าวอะไรเนี่ย Oh no, Hypatia! Huh? What's wrong, Tainari? This Duskbird is Hypatia's designated courier for urgent news. You do remember her, don't you? She's the scholar you and Paimon were following when you first arrived in Sumeru. อ้าวโอเค Her? How could we forget? So did something happen? Let me see what's written in the letter first. Oh. So what's it say? And what's with that weird expression on your face? Just let Paimon read it. Huh? All Paimon sees are 3 squiggly lines. Yes, allow me to explain. After we brought you from Hypatia's cave to Gandharvaville, Hypatia resumed her meditation. She must have just finished. It's been nearly 3 days since she's had anything to eat, and it appears she's forgotten to prepare some rations. This letter is her asking us for help. We need to go. ภาษาเส้นก๋วยเตี๋ยว For 3 days? Wait, how did you know all that from just a few lines on the paper? Well, obviously because this has happened before. Last time she drew 5 lines, and by the time we found her... well, I prefer not to remember that. Needless to say, Hypatia's been through worse, but we should still get to her as quickly as possible. I've got some emergency rations set aside for times like these. Paimon, Traveler, could you two bring these to her? Wait, you want us to bring her the rations? Really? Will the Traveler be okay if her cave is still filled with that funny incense? นั่นดิ Let's find out. Here, Traveler, take a smell and see. So, how do you feel? Oh, smell nice. Huh? Really? You're not
a little drowsy? But wait, how'd you know that she'd be okay this time, Tainari? Back when we were clearing the withering zone, I observed that she could adeptly manipulate the dendro element. I knew then that she would be fine. And if I may ask, when I was telling you two about Irminsol's ley lines, was what I described similar at all to what you saw while you were unconscious? So it's not illusion at all. That's correct. Those weren't hallucinations at all. Though I don't intend to apologize for deceiving you. Because what you saw is of significant importance. Not just for the nation of Sumeru, but the entire world of Tevat. My forefathers were shown much favor by Greater Lord Rukkhadevata. We took an oath to protect this nation together with her. Now that that duty has fallen to me, it was part of my responsibilities to ascertain whether you could be entrusted with the fate of Sumeru. Now, after seeing you in action with my own eyes, you have earned my confidence, and I no longer feel the need to hide any secrets from you. Ow! So you don't trust me for the first time ผมไม่เชื่อกูแต่แรกดีกว่าโถอะไรวะที่ฉันเห็นก่อนหน้านี้คืออะไรso what exactly what did I saw When you passed I'm out, curious. your consciousness had connected directly with Irminsul. What you witnessed were actually real memories contained within Irminsul itself. โอเคเบี้ยวไอ้มดเขียว V3 กับชายที่ไม่ได้กินข้าวมา3 วัน โอเคตอนนั้นสิ่งสำคัญของเธอเชื่อมโยง Memory of the tree โอเค I could try to tell you more, but it would be better if you went to ask Hypatia instead. Her focus on meditation and use of Spirit Borneol are aimed at establishing a connection with Irminsul, just as you did. That sounds nice and all, but will she really help us? Seriously, she completely ignored us the last time we tried talking to her. That was because when you ran into her, she was in a special phase of her training. During that time, she must avoid communicating with others. Please, wait here for a moment. Here, take these. It's a meal I packed for Hypatia, as well as some other ingredients. I'm sure it'll come in handy. Also, here's a letter that I would like you to give to her. Just show it to her and she'll answer any questions you may have. Okay, thanks. No. I should be the one thanking you. You've both been a great help these last few days. Hypatia should still be in the cave. Let's go inside and see how she's doing. Yesterday, a total of 5 dusk birds. อ่านได้ด้วยเหรออ๋อโอเคฮะโอเคไหนแง่อ่านไม่ได้โอเคไม่เป็นไรเฮ้ย Hypatia should still be in the cave. Let's go inside and see how she's doing. Hello? Hypatia? Hey, there's nobody here. อ่ะ Maybe she went out to look for some food. Let's try looking around the area. เอ้ย What's that sound? Yeah.
What? Hypatia, are you alright? So hungry. Eat water. Okay, There's no way we can get her to eat in her current condition. Let's try finding some water first. Huh? Wait. Why does it look super foggy outside all of a sudden? Huh? Anyway, let's go look around. คำถามเต็มไปหมดเลย There's so many questions bro โอเคเดนโดซีเจียวเดียวจะมีเควสพาไปปลดล็อกที่แรก ใช่ที่เควสที่ทุกคนบอกว่ามันน่าเบื่อโอเคงั้นกูยังไม่เล่นดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยว How things out here end up looking like this? What happened? Okay, that must be the reason. Really? Oh, maybe you're right. Let's go investigate the area. Dungeon 了 Oh god. Wow, this place is huge. Paimon knew there's something off about that cave. Let's think of a way to get over there and have a closer look. Who knows? Maybe we'll find a lead of some kind. Be still. Illusion shattered. Propagate. Oh. Okay. ไม้จ้องเล่นคุณเป็นโจซีเจียวโอเคPrimeval Rosen ในดันเจียน3 อัน โอเค อ้าว โอเค โอเค We have to collect them all. Oh, grapple mechanic is so nice. เชี่ยระบบ grapple โคตรเจ๋งเลยเฮ้ยพื้นที่ที่เรามาใช่ไหมไม่ใช่นี่ที่ใหม่โอเคมันเข้าไปทาง
างมันซับซ้อนมากเลยอ่ะทางซับซ้อนแบบเฮียคือจะซับซ้อนไปไหนวะ There is no escape. Cascade. Illusion shattered. Propagate! Spring forth! There is no escape. เฮียโดนตีอ๋อพรสวรรค์เหรอโอเคอันที่สามอยู่ไหน Teach of Admonition Teach of Admonition แย่โดนตีเจ๋งตามเคยครับ Royal Verse มันอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย มันอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย เฮ้ย อ้าว กูมาผิด โอเค ถือว่าสำรวจหีบแล้วกัน โอเค ยังไม่ปลด อ๋อเนี่ยโอ้What the hell ฮะอะไรเฮียเกิดเฮียอะไรขึ้นวะเดี๋ยวเฮียแป๊บนึงโอ้โหเดี๋ยวเฮียคือโหมืออะคืออะไรอะเฮ้ยอะไรวะไปนู่นไปนี่เฮียวาร์ปไปว่าเล่นเลยอะไรอะโหไปนู่นผมไอ้นี่เดี๋ยวก็นู่นผมหาอะไรกินหน่อยใช่ไหมโคตรปวดหัวเลยนั่นโอเคไม่ไหวละกูต้องหาอะไรดื่มระหว่างเล่นละเชี่ยไม่ไหวละโอ้ไอ้เหี้ยคือมันเรียกว่าไงเดียคือมันงงคือมันเวทมนต์มันแมจิคอลมากคุณคือมันแมจิคอลมากกว่าที่อื่นมากผมบอกเลยนะว่าที่นี่แม่งโคตรเอลฟ์อะที่นี่แม่งโคตรเนเวอร์แลนด์อะจริงๆเวทมนต์ไปหมดเลยเฮียแล้วไม่นึกเลยว่าจะเจอในเกมเนี้ยเจอเย็นนุ่มเดี๋ยวเล่นฟอร์ตไนท์ไม่ไหว
ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะให้มันจบแล้วแบบจบราวๆไหน เดี๋ยวถ้าเกิดผมเดี๋ยวถ้าเกิดผมจบสตรีมไวก็ไม่ขอโทษด้วยนะครับผมแต่ว่าผมกะว่าจะไลฟ์ประมาณ2 ชั่วโมงนะเอาให้ไหวเอาให้ไหว mind blown จริง mind blown มากมึงคือแบบคือแฟนตาซีแล้วนะคือมันแฟนตาซีแล้วนะแมปอื่นมันก็แฟนตาซีอยู่แล้วแต่อันนี้แบบอะไรอะเฮียอะไรวะโคตรแม่โอ้ยร้อนโอ้ยกูขอปรับ24เหอะเฮียร้อนโอ้ยนึ่งน้ำผักโอเค What's going on? Huh? What happened just now? Why'd everything around us suddenly change? I remember this rock บ้านคาสนาเหรอเกี่ยวอะไรกันที่นี่คุณซานาริเป็นคนสร้างมิตินี้หรือเปล่าเพราะว่าตอนที่นางตอนที่นางติดต่อเรามานางบอกว่าอยากรู้ความเห็นของเรากับการมาเกาะครั้งนี้ and what did she mean by that she need our comment about the island that we come for a second time and she want our comment but why is that she is the one responsible for the another dimension right ผมรู้สึกว่านางน่าจะเป็นต้นเหตุของมิติที่อยู่บนเกาะหรือเปล่าผมเดาว่างั้นนะ Okay 3 of them and where the other one where's the other oneเอ้าอ๋อโอเคอ๋อมันไกลเลยโอเคก็ว่าอยู่อ๋อถ้านี่คือดิสนีย์แลนด์กูจะขายปริศนาให้หมดเลยคือชอบนะชอบคือโดยรวมชอบแต่แบบไม่นึกว่าจะขนาดเนี้ยเฮีย
เหลือที่ห้องไปตีฮีริโชต้องไปเอาอีกอันอ๋อโอเคโอเค I ขอบคุณ do hope the Knights of Favonius are all working hard. ยังไม่จบฉากหนึ่ง โอเคเข้าใจ What in Tibet is going on here? What in Tibet Weirder by the minute. What in Tibet is going on What's the matter? You don't look so good. Oh Oh really No freaking way คือยังไงอะซูมเหรอขอบคุณครับโอเคHey, how the hell did you here? เฮ้ยมึงมาเนี่ย เฮ้ยมาคุยกับกูก่อนเฮ้ยมึง What are you planning to do in this strange place? Strange place. Plotting. You needn't worry about such things. They don't concern you. Bow before the abyss. I need to Barbados, know guide us. Decimate. Shine down. Whoa Is stun him really เฮ้ยตันเลยเหรอ Scatter. There is no escape. มันกากไปเปล่าเฮ้ยติดตันเลยเหรอ Illusion shattered. Escape. บอสทีม Scatter. There is no escape. Inazuma shines eternal. Huh? Why can't we beat this guy? Oh, Paimon doesn't get it. We faced others like him before. What's wrong this time? Traveler, though you may have managed to avert countless crises before, your good fortune was bound to end sooner or later. It's time you realize how weak and powerless you really are. I need to find my brother now Your brother? Oh, pitiful traveler. Are you really so ignorant? Or are you just living in complete
น่าจะติดใจบ้างคาสึฮะ His Highness has long since forsaken you. Your meager existence in his eyes is that of an annoying bug, only to be stepped upon. The bonds of love and family which drive you to find your sibling are utterly gone. Your journey is meaningless. But don't you fret now. Today will be your last. Now die! What do we do? We haven't seen Hypatia anywhere out here. Oh, there she is! Quick, let's see how she's doing. ทำไมพูดกันนะ So sweet. Well, the good news is that she's still conscious. Hey, why'd you drop her food on the floor like that? ฮะI found her and I shocked. Okay. Fun. Oh, guess that makes sense. She does look kind of rough at the moment. Anyways, we can talk about this later. We better make sure she's alright first. โอเคผมว่าผมน่าจะได้จบสตรีมแล้วล่ะคือมันมึนมากคือ Whoa, แม่ง wait a sec. คือ Look at what all this fruit lying around her. We can put that to good use. น้ำผลไม้น้ำผลไม้ Who's there? Tainari, is that you? Huh? สวยเหมือนกันเนี่ย It's okay. You can relax, Hypatia. Tainari sent us here to bring you some food and water. Here, we have a letter that he asked us to give you. แรกๆอย่างนี้แหละเชี่ยคือมีคำถามเยอะไปหมดเลยคำถามเยอะไปหมดจริง I see. So, you're friends of Tainari. ๆไม่ I apologize for all the trouble I've caused you. แป๊บนึงนะผมไม่เคยเห็นการเฟดอินเฟดเอาท์แบบนั้นมาก่อน ตั้งแต่เล่นเกมนี้มาไม่เคยเห็นเฟดอินเฟดเอาท์แบบนี้เลย I'm grateful that you came so quickly to save me. You even brought all this fruit. นั่นไม่ใช่กู Actually, we didn't bring the fruit. It was already here when we arrived. We were kind of wondering about that, actually. When we found you here, there was all this fruit lying around and even some juice dripping from your lips. How did you end up like this anyway? Oh, really? I seem to understand now. All the fruit was likely from my, neighbor. Must have come by and saw me like this. Your neighbor? You mean there's someone else living nearby? something like cabbage right Oh? So you're able to see them too? why you ask like that ทำไมถามกันนะ Wait, hold on a second, traveler. You say that before we arrived, you saw some mysterious creature and suddenly had a strange dream? Isn't that a little too crazy to believe? No, I actually do believe what the traveler is saying. I myself had a similar experience once before and ended up scaring my timid little neighbor here. You needn't worry. They mean you no harm. neighbor They only dragged you into the dream because they hoped to buy themselves a little time in order to scurry away. So, Hypatia, just what kind of creature is your neighbor exactly? I'm not sure what it's called, to be honest. But I do know that they have some sort of deeper connection with the Dendro Archon. I know this because the first time I saw them was also the exact day my consciousness was able to form a connection with Ermin's soul. เฮ้ย Even after I opened my eyes and stopped meditating, my heart was still pounding,
and my mind was racing with all the knowledge that I had touched. And at that very moment, I suddenly noticed a small figure at the opening of the cave. In my curiosity, I began to walk over to the creature. They must have already been used to me living in the cave, because they didn't seem to mind me approaching them. They just kept doing whatever they were up to. It wasn't until I crouched down next to them that they suddenly realized that I could see them. Oh. And then? And then I had a dream. Oh, hi. By the time I came Thank to, you. they Thank were you for nowhere to coming. be seen. I was convinced they'd never show up again. But sure enough, I saw them nearby a few days later. And they weren't alone. I feel like they aren't as afraid of me as the first time I approached them. But I never would have expected them to save me. Ooh. They are a nice neighbor. Yes, no doubt about that. By the way, Tainari mentioned in his letter that you had questions for me regarding Irminsul. Go eat first. Sorry about that. Sounds like just drinking juice still isn't quite enough for my stomach. Well, if somebody hadn't dropped the food earlier. Anyway, looks like we'll need to prepare something ourselves. Besides, Paimon's getting hungry too. Let's eat first and talk about Irminsul later. All right, we're up, traveler. Today's menu will feature sweet madame and a radish veggie soup. You'll love them, Hypatia. There are specialties after all. First talk later. Sounds good. I've never tried any dishes from other nations before. I certainly look forward to it. It's been so long since I've had a decent meal, too. To be honest, the last time had to be when Tainari came to visit. Yeah, I think I'm gonna end it here. Okay. Yeah. I think I'm gonna end my stream here for now. Because it's so fantasy that I cannot handle. It's so much fantasy that I can't handle anymore, bro. โอเค มาวาร์ปกลับไปกัน so we have to end the stream for now. It's too fantasy for today, and my brain. The world remains It's keep- constant over the centuries, but human life My is brain like the keep dew it- at dawn, keep getting bigger, or a okay? bubble rising through water. หัวสมองผมมันบานคำนวณไม่ออกแล้วว่ามันเกิดเชี่ยอะไรขึ้น hallucination what is it called hallucination in Sumeru region is made me mind blowing เฮียโคตรหลอนอ่ะแม่งหลอนแบบหลอนมากอ่ะไอ้เฮียคืออย่างกับพากูไปดูดยาจริงๆwhen we play Sumeru region in this stream right now I feel like I smoke weed I feel like I smoke a real weed in it and adventure that in front of us is nothing real แบบคือเนี่ยตั้งแต่เล่นมานะผมรู้สึกว่าซูเมรุตั้งแต่เราเข้าซูเมรุมานะเจอพืชเมื่อไหร่นะมึงหลอนเลยจนแบบกูมาทำเหี้ยอะไรที่นี่ โอเคงั้นโอเค I'm gonna end the stream for today Sumeru region is a land of wisdom, and we have a dendro element, so it's a plant element. Okay. When I begin the stream, I'm beginning it in the stream till this until the end the stream right now. I feel like
we like I feel like if we found every plan if we found every plan in the story mode, it's gonna take you to other place like a illusion or hallucination or something. It's like we are smoking weed, a real weed within the game, and make us confused. What am I doing here? And what is this place? And what why I travel around the map and the other map? Why I have to be here, and why I have to to do something inside the dungeon? I don't know why. They make us confused a lot, bro. มันเชื่อคือมึงเล่นอ่ะคือมึงเล่นแบบมึงเล่นถึงพิษภัยของพืชได้แบบโอ้โหคือเอาให้รู้เลยว่าถ้าเกิดอาการหลอนมันคืออะไรอ่ะit's like they let us know that if we eat a dangerous plant or the plant that make us make our head go how is it called it's like you smoking weed, okay? If we smoking weed, how it feel, and they express that feeling through the game. Okay, it's take too much. I think it's too much to take in for today นะครับผมรู้สึกว่ามันเหี้ยคืออาการหนักมากเหี้ยคือแบบเหี้ยคือหลอนมากหลอนแบบคือมึงทำให้กูหลอนกัญชาได้อ่ะคือหลอนกัญชาได้โดยการเล่นเกมอ่ะคุณคิดดูดิซึ่งไม่รู้คือมันแบบมันสื่อถึงแบบว่าถ้าเกิดเรากินพืชที่แบบทำให้ประสาทร้อนนู่นนั่นนี่มันเกิดอะไรขึ้นแม่งถ่ายทอดผ่านเกมจนตอนเนี้ยกูรู้สึกว่ากูดูจริงๆอ่ะกูเหมือนกูดูจริงๆอ่ะอะไรอย่างงี้แต่ฉะนั้นคุณเต้เตรียมวางได้เลยเมอร์ซึไม่รู้ยังมีความลับและรออีกมากมายเป็นเรื่องที่ทำให้นึกถึงฮองไคแบบจิตๆหรอโอเค so they have a lore to they have a connection lore to the Honkai, right? Okay, but I don't I don't know the story from Honkai so deeply, so it's gonna make me stun a little. It's gonna make me confused a little then. มันอาจจะงงหน่อยผมอาจจะงงหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องจริงผมไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องของฮองไคจริงจังขนาดนั้นแต่ดูจาก PV แล้วอ่ะผมพอปฏิปต่อได้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคัสซีนนั้นแล้วก็พวกฉากพวกเทรลเลอร์พวกช็อตฟิล์มที่มันที่โฮโยเวิร์ดอ่ะมันปล่อยออกมาในฮองไคอ่ะผมดูแป๊บเดียวผมก็ดูออกแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นในฉากนั้นว่ามันแบบทำไมตัวละครนู้นมันโผล่มาที่ฉากนี้ทำไมฉากนี้มันถึงมีต้นเหตุอะไรทำไมถึงเกิดฉากนี้ขึ้นมาคือแค่ดูช็อตฟิล์มของมันก็นี่เราก็รู้เรื่องแล้วอะไรเงี้ยโอเค today end the stream I'll farm later but my head is spinning right now so yeah I have to end the stream as quickly as possible. Okay, see you later then. Okay, thank you for coming you guys, and Kasuhan, too late for you that I have to end the stream quickly. Too late for you, bro. Too late for you. I update my my channel. My how should I say? If you guys are a newcomer, don't forget to follow me and share. Okay. As you can see, I update my panel here today. I just done it today. Now, okay, because I have free time right now, so I made a lot of it right now, and I rearranged the info that you need to know. Okay, and the time I picked the time around 7 p.m. and 10 p.m. From my time. So okay, this one. So you guys will know when I about to live when I begin the live stream. Okay.
thank you Kazohan for coming bro thank you and yeah see you later and yeah โอเคไปพักสมองยิงคนก่อนก็ได้พร้อมเมื่อไหร่ค่อยกลับมาไลฟ์ก็ได้ผมรอได้ อยากเล่นอ่ะอยากเล่นต่อแต่หลอนมากแต่พอตามตรงว่าหลอนมากฉะนั้น next time if we gonna play it more next time if we gonna play it more I have to have enough sleep before I play it before I play this section because yeah it's like I'm smoking weed through the game อะ โอเคไปละแค่นี้ครับสวัสดีครับผมโอเคไปแล้วครับไปเฮ้ย